Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba kwai pumnamakpo taram nokjeri ngasi sumahausago Nuja Thoibi kontra mapal soba tangkak amu putuna lakjeri mayam punna taminarasi Lajana ukrul lairubaki wari duli bahaurakli Rajna Laja Kananu nangba Aina kanam da masa khangde kakaga indum chagade ai mai managda chake ai bu thadokpiyo ai bu phajen bigano Rajda tumina changselak laga lainjuke managda tamna famthai Mamoga ne negadi imphal thokre side khui magi mapam Lainja sumapi rajel masado kitikirum tawraga dasendana wakalamadu tawbugum tumina phamdana le Rasu laijabu thamoi singna nungsiruba kaubana laijana dogumba maongda leibadu uraga asuki matek thamoi kairi Ras laijage makoto jena paisalak ladona Laija nangbu ganam da daroba ai nangbu thamoi singna nungsi laija nangbu nungsiba gidamak ai pumna mukatho harba sa kathoke nangna lohongba yadabudo so ai saudi lohongba su toklasi nang hanagi punsida hanjalakduna dara saina Harau haram ta kauruk Laija Laija kumde mapido tap tap tarai rasa makha darakli Nang napansiwa ba nung siba ay ngasiri mayik sing nakang Ay ginung siba di nafamdo sa pangdo kiji Sumna dagi bata hoin haina bakang di Nang nakangbi kija ba ay ginung siba ni Aduna nang ginung siba da iyatloy Tamoy ani kung famling na da Asagam na tiyan na lep na riba na kuya ni bo ay kainahan ba pamdre Punsiba na thorok dringay nang boy na layang gani Nang hayang bag Mumbai da puto na chat gani Ibong gilaja nang busoy na layang gani Laja suras ki maong duda tumina layba ngamlak dramali Taras ay nang bukaw di ay ikanam ta bukaw di taras Kakawa indom sagada ay buyong na tambi ba ay na doktor da wamin ki ba Tapcha ba nung si jaba Wari pag napang daras na ulit hadana lirami. Wari sungdo taraga daras to am sauki. Adudagi daras na ay gimating pangbito na doktor na harap pagkitakulida. Chahiyani dudi chang na hinajagi. Adudagi daras so kagoy ningo ganaton ko may galuhongki. Matam duda daras ni mamado yam sauki. Indom chahoy na sa sangpulagi ay bayom da mupuraki. Noong ninilay imong imim talay jingay Lona thorokduna tapcha imda chatke adobo get lolag aleram aina security da hangbada family pulap Delhi da lay crarap padagi ningbak aina imda halake upai leida tapcha asuk ima matamse ay angawbi wakal tadrabe magi satlonag duda tapcha bu wada kay jarkiban Laija makada ngek pamtharaga makutuna mamangda khumjalaga hik kapli Unsiba sulang juge wari tu taraga masana kusang na wal du kutum tasilanga amuk anirak ti thenjale ahom naksuba thenjin ge dawbada laijana ta pharanduna Tapcha kainu nang taiduba nangbu ngawrba adumaina tawuse khocha ingang ta naireba ahimba kausira doctor jasira aisa se kinu ba tawri tapcha Unsiba wangang dana magi pocketagi rumal lo thorak laga laijara pirai Rumaldo na asok pa doon yatsil lo haibago. Laja sa Rumaldo lauraga, unsiba gi makoto da Rumaldo na yatsin biri. Unsiba do laja da nung siniyang naga, laja bukang kon birakli. Aduga kapang tauraga, konjol do yam tap na hairakli. Anga, nandidam jasi yam lade, yam sati na lade. Ay na nang buhandok laga jatluba ay yam na lade. Jahi mangase, nang nagyamwa na lelam gani. Adobo ay sumadamdo yam waki bani ay nangbu yam nagsiyanga hawjik tinangbu ikup am tathadok na rui Adobo ay ngangangbo sama koy na suktam tinuod ba akoy bodai khwarapam punsi bana lem na khaktaroi Adogi matam henkre tamja kai jaman phangla roi kanu nang hair duba anga aiko asukwana nang nei bungarem laga kari gi ngai jaman phanglo deba laijeru khamde tuminale Punsiba na makal darakli Naiko, nang nai uraga dot ki khali do karigena Ay bukang sinadaba sari do karigena Laja sa ngasay magkay wakala madalop lurabaso hawjuk dadagyan kang darakli Punsiba na koli do tamna thadok laga Punsiba dagi kharajat horak laga
China kaya khangduna wana ngai jarakpagi panthong leitraba khokchitsida ainge sing masakdam uduraga gari kana khigani pumna magloikri haukri damja nangai mona gilap thokro aishu tumni lekra asingaraga lainjado khongkap amani thang bahau ponsiba su khonglei thuna jansilaga thongdoda makoi dingthoklaga lepi aduga hairakle dangkadaida chakka haibana hojikti akhoi ani ga awaba saruk loikri anauba ponsi khongthang thangla dongni kanagi panthong leitraba khongchat ngasi akhoi ani gi nungsi panthong oridabani akhoi ni ngasi cheladongni ngakding nangai pingpong pijadaw yam thona sofa sida pham asiyaraga punsi bana lainjagi makodo pairaga chungduna puraga chatke daw lainja so koi sauna na punsi bana pariba khodang do phatkan thokladuna aitren mangamoi isage joba khaki khalaga migi jele khata hanna basanga daw bana pira aini nati lainjagi mathong warong khangda babado dabada punsi badu ngakni dinale lainja so punsi wada ningamdana yenglaga makha tarakle thamcha aina puyam nuksi thamcha ne ba kam nuksi biba aisu khang adubu pukna makoi duna so aina maram oiraga imam baba gi mai khona ba thabak tawbai pamdi thamcha gi lohong bak heneng di thamcha punsi ba pishumani do khangsak sukla dona yam ngak na hairakle kana gi lohong ba imam ga baba ga la aga ichi ga thamcha ga lohong na bhaina kraban thamcha su khangi haiduni thamcha gi ai phagada ba lambi yeng ki bada ai kisu sauba waro ba lai chadi thamcha sina maram oiraga thamcha gi mangda so ina ngau gi saktam lauki bani thamcha adoba thamoi singna nuksir pa kawbada ai lopa gam kidabani punsi bada mong handa no fetawar duna khamlakni asing buiranga ai di khangdena adune na pamisiso ninsi gai ga lohong basilak pasa ai di am harau ai ge palam batangsi onthok phakre da ko asing haraga punsi bado lain jage makhwangda tapna ko lekni lain jade ngakjana na punsi bade englekli punsi ba kashu khandana anga tangna tawrido ai shuloi khang yikna bayam yam nangna thanda laman ko mangamle nangda wa bada ai masu saruk yahanbi nangi wari pumbai khang nang khangandana aina nang bu question sena du lakiban punsi chupa nangi nami ojage nga lai jesu punsi buna koli ba khot ani do tamna lok thoklaga magi chumbal duna punsi bagi makhot ani do thangalanga yungsina chupaga hi kapli ani du pung amamukti ingna chikna kari kari no wari khara sanaraba madu phare dudi ainang na haiba yaragi punsiba pocket agi phone lo thoraklaga ahen bada call taw enba nangi dei masa khara thelur ahen badu ngakna koinu chulu do karanga nganu ko nang kadai lege mapanda akoi pula phami anga winu pilogo da ba khara ko muchiba nate yam thuna thongang do asiyaraga punsiba do phone na fai kak thali lai jado mamit do phaina punsiba deng Majung adu pai thokla dun hairak ban ahen basu thong hang dorakli punsi bada tungon thoklaga leplaga lei lain ja ahen bada kiruk keng laduna chachira ahen bada punsi bada magong to kitang lekhalaga yang lakli da chao ase heba makhataran yam thuna thelur ahen bagi wadu lai fa jingai punsi mana phatkak laga hairak ban iteiwa bang thabir lai jesu thausa dana mangda purple jet kre anjuga lingjal gaso lai jobu themma langli gari manung dani anju du lai jadi yang laga yam ngai tan hairakli lai ja takbu gan daroda ai pun sibang ma dau sing mangam dream lingjal sa lai juga lang tum do kola dona lai ja nam tu sikai akoi nang ni dau sing mangam dream si lingjal nam da ko se lai ja nang adu bang tong nu no piani dona lai jobu khonchen biraga kapli ani dogi matau du lain jadi nokning mana loyam mani nga kaplaga ni do tokre thawai nungai dana lain jadi ing jari pon lain jadi hoini mai ni haide tumin phamli gari thawri ba hen ba so front mirror dagi lain jabu yeng laga majina tumin sonjai kai ite masibo tasang nga jar masina tasang nga khradi akhoi ge khara pam mun chibadi angawa pon chibo olador khangdi da tashi Kali tukda lupi koi da ba hen badane ba phare yai phare haise shumlag bana lai jo hege thongal ma pa khara wat lingai da gari du kham langa lingjal gan chu kana lai jo ba thanjin ma jangkre
ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯁꯥꯏꯠ ꯃꯤꯔꯔꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ 5G ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯇꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯎꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯆꯨꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯈꯛ ꯄꯜꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯗꯨ ꯐꯨꯔꯛꯂꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜ ꯅꯪ ꯅꯋꯥ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯛꯅꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯗꯅ ꯈꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯕꯥꯁ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯟꯖꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯞꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯣꯏꯕꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯣꯡꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯈꯪꯁꯥꯎꯒ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤꯅꯦ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯅꯗꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯀꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯥꯔꯩ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯦꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯑꯟꯖꯨꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯩꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯕꯗꯃꯥꯁ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯐꯥꯏꯜ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯪ ꯐꯣꯟ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯗꯥꯆꯧꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯗꯧꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯉꯅꯨ ꯁꯠꯄꯤꯔꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯄꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯁꯤꯅ 464ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯝꯂꯅꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯃꯆꯤꯡ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯅꯟꯗꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯩ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯍꯦꯟ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯗꯧꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯄꯪꯆꯠꯇ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯕꯣꯗꯤꯒꯥꯔꯗ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯤꯟ ꯊꯦꯠꯂꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯅꯟꯗꯣꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯔꯥꯁꯤꯌꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯊꯤ ꯑꯃꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯣ ꯅꯟꯗꯣꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛꯉꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯎꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯏꯍꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯔꯥꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯆꯦꯒ ꯑꯩꯒꯗ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯣꯊꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯎꯇꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯨꯅꯦ ꯕꯕꯥ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯌꯥꯖꯁꯅꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯅꯦ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯆꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯗꯦꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯝꯂꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯆꯧꯒꯤ ꯇꯩꯃꯅꯅꯤ ꯅꯟꯗꯣꯗꯣ ꯉꯛꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯥꯔꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯥꯔꯟ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯦ ꯍꯩ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯇꯝ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨꯅꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯎ ꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯦꯜꯄꯔ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯟꯗꯣꯗꯤ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯤ ꯕꯕꯥ ꯃꯤ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣ ꯖꯨꯂꯤꯌꯦꯠꯀ ꯆꯥꯅꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅꯤ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯗꯕꯤ ꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯁꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯦꯕ ꯔꯥꯁꯤꯗꯣ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯇꯛꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯟꯗꯣꯗꯣ ꯊꯤꯛ ꯊꯤꯛꯀ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯍꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯗꯧꯅꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯩꯔꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯕꯕꯥ ꯕꯒꯜ ꯂꯧꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯣꯟꯗꯅꯥꯏꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯗꯦꯒꯤꯅꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯞꯄꯗꯦ ꯇꯥꯒꯗꯧꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯠꯊꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯕꯕꯥ ꯁꯅꯥ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯦ ꯀꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯇꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯟꯁꯤꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯅꯟꯗꯣꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯔꯦ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯣꯏ ꯔꯥꯁꯤꯗꯣ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯧ ꯍꯥꯗꯅ ꯈꯝꯂꯛꯂꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯦꯟꯕ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯗꯥꯖꯧꯕ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯍꯩꯔꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯒꯦꯀꯣ ꯅꯟꯗꯣꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯁꯤꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯣ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯝꯅ ꯐꯝꯍꯧꯔꯤ ꯃꯝꯆꯥ ꯗꯥꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯍꯥꯟ ꯎꯅꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯍꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯨꯝꯁꯠꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯝꯆꯥ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯀꯧꯕ ꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯗꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯣꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯝꯆꯥ ꯀꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯁꯤꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯏ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪ ꯗꯥꯆꯧꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯒꯦ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒ ꯔꯥꯁꯤꯒꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯕꯒ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯐꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯜꯗ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯗꯟꯁꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯗꯥꯆꯧꯕ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯛꯑꯦꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯗꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯔꯣꯕꯣꯠꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯔ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯅ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯋꯥꯅ ꯅꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯣ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯝꯄ꯭ꯔꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯅꯟꯗꯣꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯅꯟꯗꯣꯁꯨ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯟꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯅꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯂꯥꯡꯖꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯨꯗꯕꯗ
Mapa ama oina ichabu yengsenba ngamkidre. Mapam cha wari ngak sanaranga leisemba hoida lakle Kumar, Nando, Ponsiba leisemba amadi Soni makoi manga ka amada pulap haminaranga ingna chikna wari sanaraba matung Ponsiba ka Nando gaso mayumda halakle. Yum halakpagi lambidani. Ponsiba na gari thauri Nando Ponsiba da munneng laduna Ponsiba ki lengjomda popop tharaga. Ipagi sana nangna paikhalakliba thabakse ipaya. Ipani ikchagidamakta full support piri. Mapagi wadu taraga Ponsiba nokfe tawrakle